A'udzubillahiminasaitonirajim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahilazihadana lihadza wa makuna lina tadiyallah khawla Asyadu ala ilaha illallah Wa asyadu anna muhammad rasulullah Rabbi sadri wa amri Alhamdulillah kepada saudara semua hari ini kita bersua kembali Dan hari ini Mbak Salim membagikan ilmu pengetahuan Dalam hal-hal kancah spiritual, supernatural, maupun dalam batin niat kita. Dan semoga saudara selalu mendapatkan rahmat rezeki yang lancar dimanapun berada. Amin, amin, ya robbal alamin. Nah, di dalam video ini, Mbak Salim akan membagikan ilmu pengasihan dengan media daun sirih. Perlu saudara memahami, daun sirih ini sangat bermanfaat sekali bagi tahu rahasianya. Nah, dalam mendapatkan daun sirih ini, jika kita mengamalkan atau mengerjakan ilmu pengasihan yang mana saja itu harus dibimbing dengan usaha secara dohiriyah atau secara fisik, ya dalam artian saudara harus melakukan PDKT, ya ini usaha fisik, usaha lahiriah kepada orang yang saudara tuju, entah itu secara komunikasi, bertemu, curi-curi ya, perhatian atau teleponan, WA, dan sejenisnya. Nah, kenapa harus seperti itu? Karena hal ini menjadi sempurnanya, selain usaha fisik, juga usaha batiniah. Dan hari ini, Mbak Salim membagikan secara batiniah, dengan cara ilmu pengasihan, yang selebihnya itu tergantung keyakinan kita dalam mendapatkan si dia yang kita ingin cintai atau seorang yang kita harapkan berdampingan dengan diri kita, ataupun saudara ingin menundukkan siapapun, baik itu perempuan, laki-laki, dan relasi siapapun juga. Dan berikut ini untuk saudaraku yang ingin mendambakan seseorang. ya Ambillah selembar atau dua lembar daun sirih. Bebas, tidak harus daun sirih yang bertemu rosnya. Ya. Jadi daun sirih Semuanya bebas digunakan, tidak harus ketemu rosnya ya. Nah, setelah mendapatkan dua daun sirih ini, tulis nama saudara di sebelah kanannya dari daun sirih tersebut dan tulis nama si target di sebelah kiri menggunakan spidol, ya. Nama si target tersebut. Jadi, satu daun sirih ditulis nama saudara dengan nama si target juga begitu, dengan daun sirih yang satunya sama tulis seperti yang dari awal. Lalu, setelah selesai, lipatlah daun sirih tersebut menyerupai setengah hati, sehingga nama saudara dan nama si target akan menjadi saling menempel. Ya, seperti ini, menggunakan tangan kanan. Nah, ini cara yang pertama. Bila saudara ingin menggunakan cara yang kedua, yaitu lebih sempurnanya sebagai berikut. Siapkan dua lembar daun sirih bebas ya tanpa ros pun bisa digunakan. Dan tulis nama saudara pada satu daun sirih. Dan daun sirih yang satunya tuliskan nama si target. Jadi dua daun sirih ini ya ditulis yang satunya nama saudara dan satunya nama si target. Saat menulis nama saudara dan si target, saudara menahanlah napas. Setelah selesai, lipat daun sirih tersebut dan kunyah sampai halus ya. Di saat mengunyah, bersholawatlah. Sallallahu Allah Muhammad di dalam hati sebanyak-banyaknya. Lalu setelah selesai, oleskan ke foto target sambil membaca doa intinya ilmu pelet daun sirih ini yaitu Bismillahirrohmanirrohim Assalamualaikum dadaku Nabi Adam suaraku Nabi Daud rupaku Nabi Yusuf badanku Nabi Muhammad la khawla wa la illa billahil dibaca sebanyak 41 kali dan dilanjutkan siapa dulu sepon deleng teko walas, teko asih, marang badan ingsun. Tarik nafas, sebutkan nama yang kita tuju. Ya, setelah kita menyebutkan nama si target, lalu melanjutkan. insun mate aji asmoro wulan, surya mantep, jalmo asih, mau tutut. Jabang bayi ini sih, tarik nafas lagi, sebutkan nama orang yang kita tuju. Lalu kita membaca selanjutnya. Walas asih, wadiyo karo jabang bayiku doa amalan tersebut dibaca 41 kali ya di dua daun sirih ini. Daun sirih kita pegang, tangan kiri ya, yang satu tangan kita membaca seperti ini. Nah, amalan pengasihan ini dengan penuh keyakinan saat membacanya dan bayangkan wajah si target. Ya, insya Allah tidak ada kurang tiga hari saudara melakukan ini berturut-turut, maka si dia akan mencari saudara. Kemudian, setelah membaca amalan itu, tiuplah daun sirih tersebut sebanyak tujuh kali. Dihitungi sampai tiga kali tiupan. Setelah selesai, simpan baik-baik dua daun sirih ini ya di bawah bantal kita yang akan kita gunakan untuk tidur. Jadi setelah selesai membaca doa mantranya, kita lipat dengan baik ya. Lalu taruh di bawah bantal dan tidurlah di atas bantal itu. Insya Allah, malam harinya saudara akan bermimpi. Juga begitu si target akan bermimpi dengan saudara. Jadi, mimpi ketemu mimpi akan menjadi realita esok hari atau kemudian harinya. Dan si target yang kita tuju akan terpana menjadi bingung di dalam dirinya. Apakah ini namanya cinta? Siapakah orang tersebut yang mengirim cinta di dalam mimpi saya? batin si target tersebut. Dan harus hati-hati bila saudara mengamalkan ini. Sangat kasihan bila kita menyiksa batin seseorang. Bila saudara tidak ingin disiksa, maka jangan menyiksa, kecuali saudara ingin berbuat baik dan ingin menjadikan dia jodoh seumur hidup saudara. Dan saudara bisa menundukkan dia tanpa kita bersusah payah lagi. Amalkan ilmu ini ya minimal tiga hari berturut-turut selama tiga hari ini tanpa putus, hari pun bebas dalam mengamalkannya. Semoga bermanfaat, ikutin terus channel Mbak Salim dimanapun berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.